Wel, wnawn ni droi gyda'n gilydd te at Galatiaid pennod 4. A os chi'n cofio, wythnos diwetha, nathon ni edrych ar adnodau 1 ar 10, a'r darlun yna o beth o'n ni'n galw y bar mitzvah, y bachgen yn dod yn ddyn, a dyna'r darlun oedd e'n defnyddio, mynd o fod yn gaeth yn ein pechod ni i fod yn rhyf yn Iesu Grist. Wel, jyst i roi rhyw syniad i ni o beth oedden ni'n darllen, ni'n mynd i fynd o adnod 8 ymlaen i adnod 20 yn y darlleniad. So Galatiaid 4, adnod 8 i adnod 20 gyda'n gilydd. Felly, o Galatiaid 4, adnod 8. Gynt yn wir, a chithe heb adnabod Duw, caeth weision oeddech i fodau nad ydynt o ran ei natur yn dduwiau. Ond yn awr, a chwithau wedi adnabod Duw, neu'n hytrach wedi eich adnabod gan Dduw, sut y gallwch droi yn ôl at yr ysbrydion elfennig llesg a thlawd, a mynnu mynd yn gaeth weision iddynt hwy unwaith eto. Cadw dyddiau a misoedd a thymhorau a blynyddoedd yr ydych. Y mae arnaf ofn, mae yn ofer yr wyf wedi llafurio ar eich rhan. Rwy'n ymbil arnoch gyfeillion, byddwch fel wyf fi, oherwydd fe fi mi yn wir fel yr oeddech chi. Ni wneithoch ddim cam am mi, fel y gwyddoch ar achlysur gwendid corfforol y pregethau sy'n efengil i chi y tro cyntaf. Ac i gyflwr fy nghorff fod yn demtasiwn i chi, ni fiwch na dibres na dirmygus ohonof, ond fy nerbyn a wneithoch fel angel Duw, fel Crist Iesu ei hun. Ble raeth eich llawenydd? Oherwydd gallaf dystio amdanoch y buasech wedi tynnu'ch llygaid allan a'i rhoi i mi petasau hynny'n bosib. A wyf fi felly wedi mynd yn elyn i chi am i mi ddweud y gwir wrthych. Y mae yna bobl sy'n rhoi sylw mawr i chi, ond nid eich lles. Ceisio eich cael chi allan y maint, mwyn i chi roi sylw iddynt hwy. Peth da bob amser yw i chi gael sylw, pan fydd hynny lles, ac nid yn unig pan fydd fi'n bresennol gyda chi. Fy mhlant bach, yr wyf unwaith eto mewn gwewyr esgor arnoch, hyd nes y ceir ffurf Crist ynoch. Byddai'n dda gen i fod gyda chi yn awr, a gostegu fy llais, oherwydd yr wyf mewn pembleth yn eich cylch. Amen. Wel, dim ond i atgoffa ni te, mae llythyr Paul at y Galatiaid yn bennaf ynglyn â un peth. Beth mae'n golygu i fod yn Gristion? Beth yw ystyr bod yn Gristion? A pwynt Paul yn y cyfan, rili, yw nid gweithiwch ffordd a byw bywyd da mwyn dod yn Gristion yw'r ateb, ond derbyn Iesu Grist trwy ffydd. Dyna sail y llythyr. Dyna sail trafodaethau Paul i gyd mewn gwirionedd wrth iddo fe siarad gyda'r Galatiaid. Os chi'n cofio, maen nhw wedi cael eu dylanwadu, influenso gan bobl yn dod mewn ac yn dweud, o na, mae eisiau i chi wneud hyn llall ag arall hefyd, ychwanegu rheolau newydd, fel petai nhw'n dweud, o na, mae yna bethau mae rhaid i chi wneud hefyd mwyn bod yn Gristion. Ond mae Paul yn dweud, na, dim ond un peth sy'n eich wneud chi'n Gristion, sef derbyn yr efengil mewn gwirionedd, ymateb i'r efengil. A dyna, felly, sail y llythyr. Ac wythnos diwetha, fel fi wedi sôn rhywfaint yn barod, oedd Paul yn dweud wrthyn nhw, wel, cyn i chi ddod i Grisnogion, oeddech chi fel plant bach i ddewig, o ddim wedi cael eich bar mitzvah eto, ddim wedi dod yn ddyn eto, oedd yn dweud wrthyn nhw, ac oedd chi fel caethweision. Ddim yn adnabod neu yr addewidion a'r etifeddiaeth ddim yn perthyn i chi, ond chi wedi cael eich rhyddhau a'ch mabwysiadu i fod yn blant Duw. A felly pam eich bod chi'n mynd nôl i roi eich hyn yn o dan y gyfraith, dwi wedi'ch rhyddhau chi oddi wrtho fe. Pam eich chi'n mynd nôl i fyw fel petai chi angen dilyn rhyw reolau, pan mae dyna'n union mae Iesu Grist wedi'n rhyddhau ni oddi wrtho fe. Dyw e ddim yn ei sens. A mae Paul wir, mae'n confused am y peth. Mae adnod 20, yr adnod ola nes i ddarllen yn y darlleniad, yn dweud, byddai'n dda gen i fod gyda chi yn awr a gostegu fy llais oherwydd yr wyf mewn pembleth yn eich cylch.
byddwn ni'n hoffi gallu dod ato chi a cwlo lawr tym bach, mae'n beth mae'n gweud, a stop o gweiddi arno chi. Achos fi jyst yn hollol confused, sa'n deall pan bod chi'n neud hyn. Sa'n deall pan bod chi'n mynnu byw bywyd fel petai chi'n trio cyrraedd y nefoedd pan mae'r nefoedd wedi dod lawr ato chi yn Iesu Grist. Dyw e ddim yn ei sens i fi, mae Paul yn dweud. Ydych chi ddim wedi deall yr efengyl? A felly dyna lle ni wedi cyrraedd. A mae Paul mae'n reit grac. Mae'n iawn i ddweud, mae'n grac. A mae'n grac oherwydd mae'n caru'r arglwydd a mae'n caru'r efengyl. A chi bod beth mae hwnna'n esiampl gret i ni. Dylen ni fod yn grac os i ni'n gweld Cristnogion yn gwiro a bod ni'n gwybod maen nhw'n mynd oddi wrth yr arglwydd. Dyle hwnna achosi rhywbeth i gynhyrfu yno ni. A mae'n dweud adnod 11, lle mae e nawr, sori, adnod 11, y mae arnaf ofn, mae yn ofer yr wyf wedi llafurio ar eich rhan chi. Fi'n poeni bod fi wedi wastio'n amser gyda chi, na beth mae'n gweud? Fi'n poeni bod fi wedi wastio'n amser, achos ydych chi ddim wedi deall yr efengyl. Wrth gwrs, maen nhw wedi, ond maen nhw'n gwiro, maen nhw'n anghofio. Ydych chi her i ni, yn dyfe? Ydy ni gyda'r un fath o faich y cariad dros yr efengyl i hunan, y fath gonsern dros yr efengyl, a sy gan Paul fan hyn. A felly, heddi, ni'n mynd i edrych ar 3 pheth mae Paul yn ei wneud. So, wrthos diwetha, yn yr 8 adnod cyntaf, wel, yr 11 adnod cyntaf, really, mae'n esbonio pam bod nhw wedi gwiro, sut maen nhw wedi gwiro oddi wrth yr efengyl, a pam bod nhw'n trial ymdrechu at gyrraedd y nefoedd yn ei nerth i hunan. Ond mae'n newid i agwedd tym bach fan hyn yn ail ddarn y benod. Mae'n apelio at nhw'n bersonol. Mae'n dweud rhyw fath o, come on ar boes, chi di anghofio pwy ydych chi? A dyma mynd, mae'n gwneud 3 pheth, te. Yn gyntaf, pwynt 1 heddi fydd, mae'n ymbil arnyn nhw. Mae'n ymbil, began nhw. Desperate. Yn ail, mae'n uniaethu gyda nhw. Ac yn drydydd wedyn, byddwn ni'n gweld mae'n ei atgoffa nhw. So 3 peth, ymbil, uniaethu, atgoffa. A ni'n gobeithio bydd yna acronym neis i ni'r 3 phwynt, ond dyw I ag A ddim rili yn dilyn I gilydd yn neis iawn, so dyna ni. Ond ymbil, uniaethu ac atgoffa. Yn gyntaf te, mae'n ymbil arnyn nhw. Edrychwch ar adnod 12. Rwy'n ymbil arnoch gyfeillion. Byddwch fel yr wyf fi, oherwydd fe fi mi yn wir fel yr oeddech chi, ni wneithych ddim cam a mi. Mae Paul yn dweud rhywbeth eitha mawr fan hyn pan mae'n dweud byddwch fel wyf fi, byddwch fel fi. A mae'n swnio I ni falle tym bach yn egotistical. Bod e'n dweud byddwch fel fi, ond I ddyle fe fod yn dweud byddwch fel Iesu Grist. Ond yn yr achos yma, na dyle fe ddim. Achos beth mae'n dweud wrthyn nhw di, byddwch fel fi, hynny yw, fel un sydd yn ymddiried yn llwyr yn Iesu. Sydd ddim yn trial ennill fy ffordd i'r nefoedd, neu gweithio fy ffordd i'r nefoedd, ond un sydd wedi derbyn yr efengyl, wedi derbyn I achawdwriaeth yn barod. A dylen ni gyd fod, fel Paul, yn esiample o hynny. Dyna ddyle fod ein taglaen ni. Byddwch fel fi, nid bod fi'n meddwl bod fi'n dda, ond fel fi yn yr ystyr bod fi'n un sydd wedi ymddiried yn llwyr yn Iesu Grist I dalu'r pris am fy mhechod I gyd. Mae hwnna'n beth da I ddweud. Mae hwnna'n beth dylen ni fod yn dweud wrth bobl eraill. Allwch chi ddilyn fe esiampl I, oherwydd fi'n hyderus bod na ddim byd special yno fi fy hunan, ond bod na rhywbeth yn special yn yr un fi wedi ymddiried ynddo. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Mae Paul yn hyderus nid ynddo fe hunan, ond yn ei arglwydd e. A so mae'n gallu dweud byddwch fel fi. Dychmygwch rhywun sydd yn cael ei... chi wedi gweld... beth yw enw nhw, y cwn na? Cwn yn llefydd fel Alaska a North Pole. Maen nhw'n tynnu y sled I bobl, y math yna o gwn. Beth yw enw? Huskies. Huskies, diolch Ares. Huskies yn tynnu pobl ar y sled. Maen nhw'n gorfod bod yn hyderus yn yr huskies yna I wneud y gwaith ar ei rhan nhw. Dyn nhw ddim yn gwneud unrhyw beth, y cwn sydd yn gwneud y cyfan. Ond maen nhw'n gallu dweud, dibynnwch ar yr huskies. Os ydyn nhw'n hyderus yn yr huskies, maen nhw'n gallu dweud, dibynnwch arnyn nhw. Byddwch fel fi yn glynu wrthyn nhw. A dyna beth yw ein job ni, really, yw dweud, byddwch fel ni sydd jyst yn gafel yn dyn yn Iesu Grist. Neu os rhywbeth, yn gadael I Iesu a fel yn dyn ynddo ni. Dyna cyn lleied I ni wneud yn yr deal yma. Gadewch I ni fod fel
esiamplau da o bobl sydd yn glynu trwy ras yn Iesu Grist. A dyna mae'n dweud, byddwch fel ydw i. Ac oedd John Stott yn dweud am hwn, all Christians should be able to say something like this, especially to unbelievers, namely that we are so satisfied with Jesus Christ, with his freedom, with his joy and his salvation, that we long for other people to become like us. Chi'n gweld, ni'n gallu edrych ar ein hunain a gweld pa fath o lawenydd a digonrwydd i ni wedi profi, a gobeithio ein bod ni eisiau bod pobl eraill yn profi hwnna. Yr heddwch dofn yna sy'n dod trwy'r Efengil a dim ond trwy'r Efengil. Mewn gwirionedd, yr unig beth sy'n ein rhwystro i greu hynny yw hunanoldeb. Bod ni ddim yn caru rhywun digon i fod eisiau dweud wrthyn nhw, byddwch fel i fi. A felly na, dyw e ddim yn egotistical o gwbl i ddweud, byddwch fel i fi. Ond beth sydd eisiau i ni gofio, wrth gwrs, yw esbonio pam. Beth i ni'n golygu gan hynny. I ni ddim yn bobl sydd yn foesol well na pobl eraill, fel petai ni'n byw bywyd o safon gwell nag eraill. I ni bobl sydd wedi dod i adnabod a plygu i'r arglwydd yn fyseia. Felly dyna beth mae'n golygu. Mae hwnna'n her fawr i ni'n credu, jyst i ofyn y cwestiwn, beth yw ein concern ni? Ac os i fi'n onest, un o'r heriau mwyaf i fi yw, wel, ambell dro, i ni eisiau ennill dadl mwy nag i ni eisiau ennill person. I ni eisiau ennill dadl mwy nag i ni eisiau ennill person. Hynny yw, i ni eisiau iddyn nhw wybod bod ni'n iawn a bod nhw'n wrong. Ac yn anghofio am y person, anghofio am yr un sydd angen dod i adnabod person yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud yn 1 Timotheus 2, yn y lle cyntaf, felly, yr wyf yn annog bod ymbiliau, gweddiau, deisyfiadau a diolchiadau yn cael ei offrymu dros bawb. Dylen ni fod yn ymbil dros bobl i'r arglwydd ac ymbil iddyn nhw i droi at yr arglwydd, began nhw. Dewch at yr arglwydd ac arglwydd, plis achub nhw. Ond adnod 3, mae'n dweud, peth da yw hyn a chymeradwy gan Dduw ein gwaredwr, sy'n dymuno gweld pob un yn cael ei achub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. Chi ddiddorol, ynddo fe? Mae'n dweud dau beth o fyna. Dyw e ddim jyst yn dweud yn dymuno gweld nhw'n cael ei achub. Mae'n dweud yn cael ei achub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. A mae'n rhywbeth yn hynny fi'n credu. Mae'n ddau beth yn digwydd. I ni'n dod i wybod y gwir am yr Efengil, ond mae eisiau ni ddeall, mae'n rai pobl sy'n dod i glywed y gwir am yr Efengil a ddim yn dod i gael ei achub. Maen nhw'n gwybod y gwir, maen nhw'n gwybod. Mae Satan yn gwybod y gwir. Mae Satan yn gwybod yn well na ni pwy yw'r arglwydd Iesu. Ond dyw e ddim wedi plygu. A felly mae yna her i ni fyna. I ni eisiau'r ddoi. I ni eisiau dweud y gwir mewn cariad ond ymbil arnyn nhw i ddod wedyn at yr arglwydd. Y gwir a chariad gyda'i gilydd. A mae'n bwysig achos dyw Paul, wrth wneud hynny, dyw e ddim yn glastwreiddio yw'r gair ni'n defnyddio, water down, yn dyfrhau falle yn dim rili, glastwreiddio yw'r gair, glastwreiddio yr Efengil o gwbl nac y gwir. Ond mae yna ymbil fan hyn, mae'n dangos yn glir, mae'n caru'r bobl yma. Mae'n galw nhw yn fy mhlant bach. Fy mhlant bach, fi'n ymbil arnoch chi. Please, dewch yn ôl. A oedd hwnna'n heri fi beth bynnag i ystyried, wel, allai fod eisiau dweud y gwir wrth bobl, ond os na ynghyd â dweud y gwirionedd yna wrthyn nhw, yr ymbil yma, y concern yma, y baich yma drostyn nhw. Oherwydd mae'r arglwydd nid jyst eisiau nhw bod pwy yw Iesu Grist, mae eisiau bod nhw'n ei ddilyn ac yn troi ato fe ac yn profi y daioni sy'n dod o wybod y gwirionedd. Dyna beth mae'n dweud fyna yn 1 Timotheus 2, bod e'n dymuno gweld pob un yn cael ei hachub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. A felly mae hynny'n her i ni fi'n credu, jyst o ran ein agwedd ni. A mae Paul yn mynd mlaen te i esbonio yn y darn yn Galatiaid 4, edrychwch ar adnod 16 ymlaen. Mae'n dweud, aw i fi felly wedi mynd yn elyn i chi am i mi ddweud y gwir wrthoch. A mae yna bobl sy'n rhoi sylw mawr i chi, ond nid eich lles chi, ceisio eich cael chi allan y maint, mwyn i chi roi sylw iddynt hwy. Peth da bob amser yw i chi gael sylw, pan fydd hynny lles, mae'n dweud.
Ac nid yn unig pan fyddai fi'n bersonol gyda chi. Fy mhlant bach, yr wyf unwaith eto mewn gwewyr esgor arnoch, hyd nes y ceir ffurf Crist ynoch. Wel, ambell tro, mae dweud y gwir yn boenus. Mae dweud y gwir yn golygu fod y bobl yma yn Galatia yn troi rownd at Paul ac ddim yn hoffi be maen nhw'n clywed. Ond pwynt Paul yw hyn. Edrychwch, mae'r bobl yma sydd yn dweud pethau sy'n wahanol i'r Efengyl, dim concern gyda nhw drostoch chi. Dyn nhw'n poeni dim, maen nhw jyst eisiau pobl i'w criw nhw. Maen nhw eisiau dilynwyr i ddilyn nhw. Ond nid dyna yw concern Paul. Mae Paul eisiau iddyn nhw gymryd ffurf Iesu Grist, mae'n dweud. Fi eisiau chi fod yn efelychwyr Iesu, nid yn efelychwyr Paul. Mae'n dweud, diwn ddim amdano i, mae'n dweud. Mae hwn yn ddyn bod fel Iesu Grist a profi yr arglwydd Iesu. A felly ambell dro, mae rhaid i ni fod yn onest a dweud y gwir wrth bobl. Ond yn amlwg fan hyn, mae Paul yn dweud y gwir mewn cariad. Mae Paul yn ymbil. Mae'n mor glir bod e'n dweud, fy mhlant bach, mae'n teimlo fel bod e fel mewn gwewyr esgor, cael babi. Dim bod Paul yn gwybod beth mae hwnna fel, ond bod e'n dweud, mae mor boenus a hynny iddo fe. Mae mor boenus a hynny gweld y bobl yma'n gwiro oddi wrth yr Efengyl. Nawr, meddyliwch chi am bobl yn eich bywydau chi sydd wedi gwiro, wedi gwrthgilio. Byddech chi'n dweud bod chi mewn poen fel yna drostyn nhw? Os i fi'n onest, byddwn ni ddim. A felly mae eisiau fi wedi o arglwydd o'r baich yna, a'r cariad yna, y dyfnder yna o gariad dros y bobl yna, i fi gael gweddio drostyn nhw, i fi gael ymbil arnyn nhw. Chi'n gweld, os byddai'r concern yna gyda fi, byddwn ni'n gweddio fel yna drostyn nhw. A falle byddwn ni'n ysgrifennu llythyrau fel mae Paul yn ysgrifennu atyn nhw hefyd. Mae yna ddarn yn Habacuc sy'n wastad yn haro fi. Yr oracle a dderbyniodd Habacuc oddi wrth yr arglwydd. Dyna sy'n mae Habacuc, rhywbeth fel yna, dyna sy'n mynd dechrau. A y gair oracle yw baich. A felly mae'n dweud bod Habacuc yn derbyn baich gan yr arglwydd. Derbyn baich. Dwi ddim jyst yn dod o'n unman, neu yna yn y lle cyntaf, yr arglwydd sy'n rhoi baich iddo fe. A meddyliwch chi am y proffwydi i gyd yn yr Hen Testament. Yr arglwydd sydd yn rhoi golwg iddyn nhw o pa fath o gyflwr maen nhw ynddo fe. Mae'n rhoi darluniau mawr clir iddyn nhw. A o fyna mae concern y bobl, y proffwydi wedyn yn dod. Mae hwnna'n her i ni hefyd. Allwn ni ofyn i'r arglwydd gad i ni weld rho olwg i ni o'r concern yna sydd gen ti drosto ni. Y her enfawr i ni. Ac yn ola yn y pwynt yma, wrth i ni feddwl am ymbil, weithiau falle bod ni'n teimlo yn anigonol pan ni'n ymbil ar bobl, yn dweud byddwch fel wyf fi. Achos i ni'n gwybod yn ein calon, i ni'n bobl gwan, i ni'n Gristnogion gwan. Pobl sydd yn aml ddim yn llwyddo i ymddiried fel y dylen ni yn yr arglwydd. Ond mae'n anogaeth i ni. Os chi'n edrych ar 1 Corinthiaid 1, adnod 26 i 31, dyma mae'n dweud wrthyn ni, a i drial aros nes bod Carwyn yn cyrraedd y darn, achos ni wedi anghofio rhoi y nodyn yma iddo fe. Cyntaf Corinthiaid 1, 26 i 31. Ystyriwch sut rai ydych chi a alwyd, gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond, pethau ffôl y byd a ddewisiodd Duw mwyn cywilyddio'r doeth, a phethau gwan y byd a ddewisiodd Duw i gywilyddio'r pethau cedyn, a phethau distydol y byd neu tawel y byd, a phethau dirmygedig a ddewisiodd Duw y pethau nid ydynt i ddiddymu neu cael gwared ar y pethau sydd. Ac felly, ni all neb yn ffrostio ger bron Duw. Ond trwy ei weithred ef yr ydych chwi yng Nghrist Iesu, ar hwn a wnaed yn ddoethineb i ni oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a sancteiddhad a phrenedigaeth. Felly, fel y mae'n ysgrifenedig, a sawl sy'n ymffrostio, ymffrostied yn yr arglwydd. Chi'n teimlo'n wan? Good. Achos pobl gwan mae'r arglwydd yn defnyddio. Chi'n teimlo'n anigonol? Good. Os pobl anigonol mae Duw yn defnyddio. Peidiwch â poeni am hynny. Mae eisiau dibynnu ar eto, fel petai'r
y cwn yna'r hysgu yna sy'n tynnu y sled, yr arglwydd sydd yn gapten y llong. Fe yw ein arglwydd ni, fe yw ein grym ni, fe yw ein pŵer ni. Yr efengil sydd yn newid pobl, nid ni. A byddwn ni'n gweld hynny mewn munud hefyd. Mae Paul yn dweud hefyd, ni wneithoch ddim cam am mi yn adnod 12. A mae'n beth rhyfedd i ddweud, a mae hwn bach yn rhyfedd fi'n credu, achos mae'n dweud, byddwch fel wyf fi, oherwydd bod fi wedi dod fel ydych chi. A wedyn mae'n dweud, ni wneithoch ddim cam am mi. Beth gan hynny i wneud a bod fel Paul? Wel, beth mae'n dweud yw, mae Paul wedi bod mor grac gyda'r bobl yma, galle'r Galatiaid wedi troi rownd a mynd, mae Paul yn really grac fan hyn. Mae Paul, dyw Paul ddim yn hapus gyda ni o gwbl. Felly well i ni newid y ffordd i ni'n byw, a wedyn bydd Paul yn iawn, bydd Paul yn hapus gyda ni. A chi'n gweld y broblem gyda hynny yw, nid Paul maen nhw wedi gadael lawr, Duw maen nhw'n gadael lawr. Troi cefn ar yr arglwydd maen nhw. A dyna beth mae Paul yn dweud fan nhw. Chi ddim wedi gwneud cam a fi, chi ddim wedi gadael fi lawr, chi wedi troi i ffwrdd o'r arglwydd. Chi wedi gwyro oddi wrth yr arglwydd. Chi'n colli yr arglwydd a'i rym e. Dyna y broblem. A mae hwnna'n hyfryd hefyd. Yn aml, i ni'n gallu teimlo wedi brifo oherwydd bod pobl yn gwyro oddi wrtho ni. A mae yn boenus, bydwch am ddeall chi. Ond nid ni maen nhw'n gadael lawr, yr arglwydd maen nhw'n gadael lawr. A'n concern ni yw gogoniant yr arglwydd. Mae'n heiddi bod nhw'n dod ac yn plygu glin ac yn ffyddlon iddo fe. A felly cofiwch hynny, mae'r arglwydd yn heiddi bod y bobl yma sydd wedi gwyro fel meibion a fradlon yn dod yn ôl ac yn plygu glin eto. Dyle hynny'n gobeithio yn cynhyrfu ni fod eisiau ymbil arnyn nhw i ddod yn ôl, oherwydd bod yr arglwydd yn deilwng o'r fath fawl ac addoliad a ffyddlondeb. Felly dyna'r pwynt cyntaf, mae Paul yn ymbil. Yr ail bwynt mae hwn yn fer iawn, uniaethu. Mae Paul yn uniaethu gyda nhw. Eto yn yr un adnod 12, byddwch fel yr wy fi, oherwydd fe fi mi yn wir fel yr oeddech chi. Chi weld, mae Paul yn dweud fan hyn, I've been there, fi wedi bod lle ydych chi. Fi wedi byw bywyd fel rhywun oedd yn ceisio ennill fy ffordd i'r nefoedd, yn gwneud pethau da. A beth oedd yn bizar wrth gwrs am fywyd Paul, oedd Paul yn gwneud pethau ofnadw fel lladd Cristnogion. Ond oedd hynny hyd yn oed achos bod e'n meddwl bod e'n gwneud y peth iawn. Oedd e'n meddwl bod e'n plesio Duw. Oedd e'n meddwl bod e'n cyrraedd i ffordd i'r nefoedd. A felly, mae'r cyfan oedd e'n ceisio wneud fod e'n meddwl fod e'n gwneud y peth iawn yn wagedd llwyr ac yn erbyn yr efengil. A be mae'n dangos i ni yw heb fod yr arglwydd yn ben ac yn agor ein llyged ni i realiti'r efengil ac i'r gwirionedd, i ni ar goll. Mae'n guessing game. A dyna beth oedd Paul yn neud, oedd e jyst yn gesan. Oedd e'n jyst yn byw bywyd yn lladd Cristnogion ac erlyd Cristnogion yn gobeithio bod e'n neud y peth iawn. Potluck religion yw na. Jyst yn gobeithio am y gorau. Gobeithio bod fi'n byw bywyd digon da. Gobeithio erbyn i fi gyrraedd y nefoedd byddai di wneud digon i wneud Duw yn hapus ni'n ddigon prawd ohona i. A ni'n gallu gweld hyd yn oed heddi o'n cwmpas ni. Mae'n mynd â chi'n unman. Achos sy'n hyd yn oed syniad gyda chi pwy chi'n plesio. A ydych chi'n byw yn ôl safon yr arglwydd. A ydych chi'n byw i blesio'r arglwydd. Wel, doedd Paul ddim. Ac ath o foi oedd yn erlyd ac yn lladd Cristnogion i fod yn un oedd yn caru ac yn gwneud Cristnogion yn erth yr arglwydd. A chi beth rhyfeddol yn newid yn ei fywyd e. A felly mae e'n gallu dweud, dyma fy nystiolaeth i, fi wedi bod yna. Ond dyna hefyd ein tystiolaeth ni, ynddo fe? Dyna ein tystiolaeth ni. I ni wedi bod yna. I ni wedi bod mewn lle oedden ni'n byw bywyd heb yr arglwydd Iesu. Ar goll. Yn meddwl yn bod ni'n neud y pethau iawn, ond yn neud pethau anghywir. Peinau oedden ni'n ddeddfol neu ddim, sdim really ots. I ni wedi bod mewn lle heb yr arglwydd Iesu. O dan rhyw fath o bwysau y byd. O nawr ni wedi cael ein rhyddhau. A dyna mae Paul yn dweud fan hyn, dyna yw ei dystiolaeth e. A chi bod, mae'n bwysig bod ni'n gallu rhannu'n tystiolaeth ni gyda pawb a phwy bynnag sy'n fodlon gwrando arno ni. A gallu dweud wrthyn nhw, nid jyst dyma fy hanes i, ond dweud, fi wedi bod lle wyt ti. A mae'n bwysig oherwydd mae'n helpu ni i ddangos y gwahaniaeth rhwng reform a rebirth. Oherwydd, pan ni'n dod at yr efengil, i ni ddim yn credu, dewch i'n capel ni,
a newn ni ddysgu chi sydd i ymddwyn yn dda a bod yn bobl dda. Nid dyna beth i ni'n credu. I ni'n credu, dewch chi'n capel ni, dewch chi adnabod yr arglwydd Iesu a profi bywyd newydd. Mae hwnna'n hollol wahanol, nag yw e? Beth i ni'n gweud, dewch chi adnabod yr arglwydd, nid dewch chi wneud pethau da. Ydy ni'n credu bod bywyd o weithredoedd da yn deillio, yn dod o adnabod yr arglwydd, ond nid dyna yw'n sail ni. Felly nid reform, rhyw fath o diwygio ffordd o fyw, ond rebirth. Dyna yw'n concern ni. A mae rhannu'n tystiolaeth ni yn helpu ni gyda hynny. Achos i ni'n atgoffa'n hunain a dweud wrthyn nhw, dwi ddim wedi dod i'r pwynt ydw i oherwydd bod fi wedi gweithio'n dda neu gweithio'n galed ar bod yn Gristion. I wedi dod yma oherwydd bod wedi derbyn yr arglwydd Iesu'n waredwr. Full stop. A fe sy'n bellach yn newid fy mywyd i. Fe sydd yn raslon yn rhoi nerth i fi trwy'r ysbryd glân i fod y person ydw i heddi. A dwi yn gobeithio bod fi yn debycach i'r arglwydd na gôn i blwyddyn yn ôl. Ac yn y blaen. A felly cofiwch eich tystiolaeth chi. Chi'n gallu unieithu gyda pobl o'ch cwmpas chi dweud, fi wedi bod fyna, I've been there. Yn ola te, mae'n atgoffa nhw. Adnod 13-15. Fel y gwyddoch ar achlysur gwendid corfforol y pregethau sy'n efengydd i chi tro cyntaf, ac i gyflwr fy nghorff fod yn demtasiwn i chi, ni fiwch na dibrys na dilmygus ohonof, ond fy nerbyn a wneithoch fel angel Duw, fel Crist Iesu ei hun. Ble raeth eich llawenydd, oherwydd gallaf dystio amdanoch y buasech wedi tynnu'ch llyged allan a'i rhoi i mi, petasau hynny yn bosib. Mae Paul yn mynd â nhw nôl i'r tro cyntaf na deithio nhw i glywed yr efengyl pan oedd Paul yna gyda nhw. A mae'n atgoffa nhw o dipyn o bethau pwysig iawn. Yn gyntaf, ni'n clywed fod Paul yn dost pan nath atyn nhw i bregethu'r efengyl. Oedd einau ddim wedi bwriadu bod yna gymaint o hynny, neu oedd e'n sicr ddim wedi bwriadu aros yna fel yna. So nath ei lando yna a aros yn hirach oherwydd fod e'n dost. A pryd hynny, mae'n bwysig bod ni'n cofio pan oedd rhywun yn sal, yn enwedig rhyw fath o salwch mawr, oedd pobl yn meddwl bod rhywbeth yn wrong gyda nhw. Nid jyst y salwch, bod hwnna'n symptom o rhywbeth dyfnach. Felly'n aml bydden nhw'n meddwl, mae rai bod Duw yn eu cosbi nhw am ryw reswm, neu mae rai bod Duw yn barnu nhw am ryw reswm, neu falle hyd yn oed bod nhw'n aflan, bod yna ryw ysbrydion dieflig yn rhan o'r salwch yma. Dyna fel oedd pobl yn meddwl pryd hynny. A mae Paul yn dweud wrthyn nhw, hynny, am rhyw reswm, arweiniad yr ysbryd glân, byddwn ni'n dweud yw'r reswm yna, wnaethoch chi fy nerbyn ni, wnaethoch chi wrando ar yr efengyl, bod fi'n wan, oedd e'n demtasiwn i chi i ddirmygu fi ac i ddibrisio fy neges i, oherwydd bod fi'n dost. A meddwl, sa'n ni wrando ar y boi yma, mae'n amlwg bod Duw ddim yn hapus gyda fe, ond yn hytrach maen nhw'n gwrando, maen nhw'n derbyn. A mae pobl yn awgrymu fod y salwch yn salwch eitha difrifol, rhywbeth fel ein epilepsi neu malaria, neu hyd yn oed salwch meddwl falle. Ni ddim yn gwybod beth oedd ei salwch mewn gwirionedd. Ond y pwynt maen nhw'n neud yw, oedd y salwch yn ddigon difrifol i bobl allu dweud, mae yna rhywbeth yn bod ar boi, mae cadwch yn glir ohono fe. Mae Duw yn ei farnu fe neu mae e'n aflan. Ond oedd y bobl yma, am ryw reswm, wedi bod yn fodlon gwrando, rhoi derbyniad, a wedi dderbyn mae'n dweud fel angel Duw, fel negesydd Duw. Mae yna rhywbeth amdano fe sydd yn dweud wrthyn nhw mae'r boi yma'n dod o Dduw. A mae hwnna'n her ac yn anogaeth anferth i ni fi'n credu. Oedd popeth yn erbyn Paul fan hyn, popeth yn ei erbyn e. Oedd e'n dost, oedd e ddim on ffôn fel petai yn ei gryfder arferol yn gallu neud beth oedd e moyn neud. Oedd e'n gorfod dibynnu arnyn nhw. Wrth gwrs, oedd e'n dost, oedd e'n gorfod dibynnu arnyn nhw hyd yn oed am fwyd a diod ac am ofal. Nhw oedd i'n ei wasanaethu fe mewn cymaint o ffyrdd. Ond eto, oedd rhywbeth am yr efengyl oedd e'n pregethu, oedd e'n amlygu iddyn nhw, hang on, mae hwn o Dduw. Mae Duw yn siarad fan hyn. So nid fe oedd e, nid pa mor impresif oedd Paul fel person oedd e, achos oedd e ar ei weitha fan hyn. Ac eto, maen nhw'n gwrando ac yn derbyn yr efengyl. A chi hyfryd yw hwnna i fi beth bynnag. Pan fi ar fy ngweitha, fi dal ar fy nghrhyfa achos fi'n pregethu yr un efengyl. Fi'n pregethu yr un Crist i bobl. Chi hyfryd?
gallen ni fod ar fy ngwely angau a fi dal yn pregethu'r un efengyl. A mae'r un peth yn wir i chi. Pob un ohono ni. Pan ni'n pregethu'r efengyl, nid ein gwendid ni sydd yn bwysig, neu'n diffyg hyder, neu diffyg cryfder ni'n gorfforol, neu fel arall. Be sy'n achub? Pwy sy'n achub i'r cwestiwn rili? Iesu Grist. A maen nhw'n gweld Iesu yn a thrwy Paul, ond yn fwy na ynddo fe, yn ei pregethu fe, yn ei neges e. Ond nhw'n gweld bod neges Paul o Dduw. Mae'r term yna, byddwn ni'n dwlu os byddai pobl yn edrych arno fi ac yn dweud, chybod pwy yw e? Angel Duw. Yn ngweddi fi wrthos yma, arglwydd gwna fi yn angel i ti, yn negesydd i ti. Bod pobl yn gallu gweld bod beth i fi'n dweud nid yn dod ohono fi, ond yn dod ohono ti. Dyna beth i ni moyn. Dyna beth i ni yn dymuno cael yn dyfe. A na chi gysur i ni, bod e ddim yn dibynnu arno ni wedyn. Mae'n dibynnu ar yr arglwydd i wneud y gwaith yna. Dim ond rhyw sianel ydyn ni mewn gwirionedd. Dim ond bod ni'n ffyddlon yn rhannu yr efengyl gyda'r eraill. Ac yn adnod 15, mae'n herio nhw. A mae'n amlwg bod rhyw newid wedi bod ynddyn nhw fel pobl, nag oes e. Ble raeth eich llawenydd, mae'n dweud wrthyn nhw. Chi'n gweld oherwydd bod nhw wedi troi yn ddeddfol, maen nhw wedi colli eu llawenydd nhw. Maen nhw wedi colli y wefr yna o gofio gras yr arglwydd mewn gwirionedd. A mae mor rhwydd nag yw e, os yw'r groes ddim yn ganolog i'n bywydau ni, mae mor rhwydd llithro i ddeddfoldeb. Mae rhaid i fi wneud hyn, mae rhaid i fi wneud llall, neu byddai ddim yn saff gyda'r arglwydd. A dyna'n union pryd i ni'n colli ein llawenydd ni, mae Paul yn dweud. Oedd adeg lle oedd gymaint o gariad a concern gyda nhw dros bobl fel Paul, bydden nhw'n tynnu llyged mas ac yn rhoi eu llyged nhw i Paul os bydden nhw'n gallu. Ond mae'r llawenydd yna'r cariad yna wedi mynd oddi wrthyn nhw. A felly, yr her i ni fyna yw i wneud beth mae Paul yn wneud. Os i ni wedi gwiro, atgoffwch nhw o'r cariad a'r llawenydd yna gyda nhw yng Nghrist yn y dechrau. A'r un peth i chi, os i chi wedi gwiro i ddeddfoldeb, os i chi yn stryglo gyda hyn, wir nawr, os i chi wedi gwiro i fod yn ddeddfol, yn meddwl mae chi sydd yn ennill eich iachawdwriaeth, chi angen mynd nôl i basics, chi angen mynd nôl i'r efengyl, nôl at y groes. Beth yw sail ein gobaith ni? Iesu Grist, ei groes a'i atgyfodiad. Nid pa mor dda ni'n gallu byw bywyd. A fi credu bod geiriau Iesu yn ein helpu ni pan mae'n siarad gyda'r eglwysi yn datguddiad penod 2 yn enwedig yn Ephesus. Mae'n dweud wrthyn nhw bod nhw wedi colli neu anghofio rhoi heibio eu cariad cynnar. Eu cariad cyntaf falle yn yr fersiwn Saesneg sydd gyda chi. Mae eisiau mynd nôl at y cariad cynnar, y cariad cyntaf yna. Yr efengyl, pan ddeithwch chi adnabod yr arglwydd, atgoffwch eich hunan o pwy ydych chi, a pwy chi wedi cael eich geni, aileni, i fod yn blentyn Duw, trwy ras, drwy ffydd. Mae hynny'n ddigon, mae'r groes yn ddigon, mae'n fwy na ddigon. Ac y foment i ni'n meddwl mae ni sydd yn cyfrannu at ein achubiaeth ni, i ni'n gwneud yn fach. I ni'n acto fel bod beth mae Iesu wedi wneud ar y groes yn ddiangen. Fel petai hwnna'n wastraff, bod hwnna ddim yn ddigon i ni. Mae e'n ddigon. Mae e'n ddigon. Felly, jyst i grynhoi y 3 pheth. Ymbil. Gadewch i ni ymbil. Bod yn abaich dros ein, a'r fath gonsern a cariad dros y rhai sydd wedi gwiro, ond hefyd y rhai colledig. Y rhai fel falle Galatiaid sydd wedi gwiro i ddeddfoldeb, ond hefyd y rhai yn gyffredinol sydd heb yr arglwydd. Gofynnwch i'r arglwydd rho faich drostyn nhw yn ynghalon ni. Yn ail, gadewch i ni rannu ein tystiolaeth ni'n hyderus. Gallu dweud wrthyn nhw, uniaethu gyda nhw, fi wedi bod yna. A dyma fy stori fi, dyma fy hanes i, dyma sut mae'r arglwydd wedi fachu bi. A cofiwch y gwahaniaeth, nid reform, ond rebirth. Mae'n bwysig iawn. Dyna yw ein concern ni. Ac yn ola, cofiwch neu trowch yn ôl at eich cariad cyntaf. Dyna sydd ei angen arnoch chi os ych chi wedi gwiro. Bywyd newydd. Y bywyd newydd chi wedi cael, os ych chi ddim wedi cael eto, mae eisiau chi ddod a derbyn yr arglwydd Iesu. Nid meddwl bod chi'n mynd i gyrraedd y nefoedd yn eich nerth eich hunan.
Ond os ych chi wedi, ac yna wedi gwiro, dod yn ôl at y cariad cynnar yna. A cofiwch esiampl Paul, cael ei ddefnyddio yn y fath ffordd mewn gwendid mawr. Oedd e'n dost, oedd e ddim i fod yna. Ac eto mae Duw wedi bwriadu bod yna, nid damwain yw mwyn iddo fe gael ei ddefnyddio. A dychmygwch, pan i ni'n dost, os i ni'n onest, ydyn ni eriod yn meddwl, na ni, tybed be mae Duw yn mynd i wneud fan hyn nawr. I ni ddim i ni. Ond dylen ni fod yn meddwl, reit Arglwydd, sut wyt ti'n mynd i ddefnyddio fi fan hyn? Fel oedd Paul, reit, mae Paul yn y carchar, pwy allai ysgrifennu llythyr ato heddi? Dyna sut dylen ni fod yn meddwl trwy'r amser. Arglwydd, pam wyt ti wedi fy ngosod i fan hyn nawr? Sut allai dy wasanaethu di nawr? Lle ydw i, beth bynnag sydd yn ein cyfyngu ni, hyd yn oed salwch. Beth mae'r Arglwydd yn ein galw ni wneud drwy hynny? A pwy awyr sut bydd e'n ein defnyddio ni mwyn yr efengyl ac gogoniant iddo fe, mwyn ei enw. Amen.